Karbi Prime Time abirta along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini Karbi Prime Time abirta arju-ik tha. Elections apor nangtebokbomsi party do-an atum amethang methang aparty aphan kachepahaiji aphan jakong chepherang asai dengponbom vangbomsi pini Karbi Anglong angkang Dhansiri MAC constituency kaparlo Daldali Loring Langso pathu aklam along CEM Ronghang asangho japonsi mass joining ajaimek dengpon. Labangso amei along aluhi aman pen kachetongdun KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen MLA Dorsing Ronghang, Bidya Sing Engleng, EM Richard Tokbi, KAAC Deputy Chairman Avijit Kro, MP Amarsing Tisso, BJP EKADC President Shri Roland Killing, EM Tilotoma Hasnu, MAC pen chenglok kadokave board chairman atum chetongdun. Bang 500 sose APHLC lapen Congress ahemtun atum pini Dhansiri constituency angkang arlo BJP along chepa-okdun. Adunthu hadak arat atum aphan CEM KAAC kechak tekang lake non kepachingthur pen chenglok non mat ringvel humkre si tovar ketangte adim non ningkreng angbong patang pidetpo. Adunthu non hetjong MP pen niphai 6 arni Parliament along Hemprek aphuthak bill kepondun arni along Congress atum kekhamkhe ke pinremlo pusi mei along ningjepon. আপোনাৰ নামো ছ'চিয়েল মিডিয়াত বহুত চৰ্চা হৈ আছে। এওঁতো লাগে। High command ticket দিব লাগে। বিচাৰিলে বুলি পাব এইটো নহয়। গতিকে মই যদি নিবিচাৰোঁ, কিন্তু হাইকমাণ্ড যদি দিয়ে, তেনেহ'লে উঠিব লাগিব। আৰু আবেদনটো দিছোঁ, সেইটো আমি ওপৰৰ আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ যোনটো নীতি আদৰ্শ, তেখেতসকলে আমাক কি ধৰণে পিছতে দিয়া নিদিয়া তেখেতসকলৰ ওপৰতে। খোজাটোতো আমি এপ্লিকেশ্যন দিছোঁ মহিলা হিচাপে, পাঁচোটা সমষ্টিত মানে এজন প্ৰতিনিধি মহিলা পালেতো আমি ভাল পাওঁ, গতিকে ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টী ডিচিশ্যন ল'ব আমি। কিন্তু মই খুজিছোঁ বুলি মই নাপালে মনটো দুখ তেনেকুৱা নহয়, আমাৰ আদৰ্শ নীতি বেলেগ। যদি কোনো বা মোৰ অবিহনে কোনোবা যদি লিডাৰশ্বিপে যদি পায়, আমি সাজু হৈছোঁ, সকলোৱে মিলি জুলি আমি ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি আনিম ডিফু সমষ্টি। ধন্যবাদ। Lake Bokajan MLA alongsi neli MLA ticket kehangdunbom. Lasi haladak sitame neliphan penang an kekroi abangphu atum abangke hangdunnoi pusi nangpulo. Lasi neli non hangdunbomlo. Labang along sita neli ke BJP alongsi klempo, longle sa BJP alongsi klempo. Lapen longlok lote lake me-ong chotlo. Athema nelitum so-arlo ahin pen isi a-seat nangpinei, isi a-quota nangpinei, isi MLA a-seat nangpinei pusi nelitum kehangdun do. Lasi nelitum aphan so-arlo pen nahok sitame neliphan Bokajan along nangpidet ong me-ong chotlo. Lasi kali pusitame along kaprek sitame mohila pen isi abang pivek nangji pusi nelitum kehang dolo. Lapen te Bokajan along sitame neli longledet pusitame akaprek a-candidate abangphu le long pusitame nelitum ning hang an mane nelitum klem un an, nelitum jakong do an, nelitum klem pensi ongdung a-vote pensi nelitum labangso Bokajan pen ticket kelong abangphu aphan sitame pahai dei pusi nelitum cherapdunpo. Pini porphai 7 apor malom Bokajan Police Station keparlo angkang Kuligaon along Diphu pen Jorhat anat kedambom ihu Maruti Fronx car registration number AS03AK5859 koson pen lone tovar ariso iphak kopai keme pen ajok kevek lapen kachethap banghini ariso atum thangthelang pusi nonmat birta ripdunlong. Tongsekot pen Bokajan Police atum birta longsi adim aklong along pale dam pen chepari dengpon. Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe report, KAT News. Tangte pini Karbi Prime Time birta abangke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.